kokborni tokte Olamra hatini takhuk bukhuk baitini malai boikhonto puri tongte boikhonto purile ebo nogoya moshe boikhonto puri Jadu jadu orang saja jadu sumber saya sakit sumber Haide oh haide oh papa serangui haide langsung jadu song haide Serangayana ini ni ojorarogo Anile o zadune or sabo or maike joto logo note oi shagulu maike Bising sal kolok ma lai thai kha narak bai ma lai tiri ni ongkhor belai no kutha narak kabang no tong thong lai khana yang ni am sai ni ani ram sak di takku pe bi chong ro ammo hai sarkas ro anando bela ro aki sarai phari luk mani tini te kisisa sekang sok pai ja ke ang bukisa naina ni reward sukwani ya unfortunately nuglia kokri norokni khau norokni mokolo norokni imangu norokni mukthangu norokni thinangu norokni panjimau arun sing tongu first of all ang koida muchungu mohai resapni musabuni pandao kebo khoroksa bulai toklai rok ungkha hungke panda muthagi rejaknai tumung kebo musharani muchugui tongkhake saitu thangai musadi oro okra chakra charai khonai buri busa sikla sikli rok bebak tongo chini society ro chung kaham khe narkhai obosiri mola Hello, monitoring please.